Bíó Paradís kynir The Party. Partíið er nýjasta mynd hins margverðlauna leikstjóra Sally Potter sem skartar stórliði breska leikara. Partíið, kolsvört gamanmynd og pólitísk hálfsádeila þar sem farsakendur harmleikur í matarboði snýst upp í stórkostlegan gamanleik. I'm disgusted. So much negative female energy. You could consider murder. I'm sorry, I'm so sorry. This is all coming out. Our relationship is starting to look remarkably healthy. The Party, sýnd í Bíó Paradís.